Oke guys, selamat datang di channel gue Ram. My name is Ram. That's actually my nickname, so you can call me Ram. Oke, langsung aja. Yang bagi semua yang sudah klik video ini, pastinya sudah pada penasaran ya, gimana caranya dapetin barang seharga 1 jutaan jadi cuma 12.000. Ya, sesuai dengan judulnya. Gue dapet barang itu asli dari harga 1 jutaan lebih jadi cuma 12.000. Mau tahu gimana caranya? Oke, kita. Jadi gue tadi pagi habis baru bangun tidur kan, seperti biasa langsung cek HP, dan notifikasi. Ada yang ngechat di aplikasi Bukalapak. Isi chatnya itu adalah seperti berikut. Ini dia. A few moments later. Mas, tak, beneran tak itu dapat sebesar Oke, jadi gini guys, di Bukalapak itu lagi ada program seru namanya. Jadi setiap barang dihargai 12.000 oleh Bukalapak. Jadi kayak flash sale gitu, tapi dia sistemnya beda. Jadi kayak undian, kita pasang untuk barang yang kita pilih dengan harga 12.000, kita serbu di sini bahasanya, atau sampai kayak klik dia gitu, transaksi sampai pada batas waktu yang ditentukan. Jadi kita nggak bisa lagi klik serbu itu, terus nanti diundi sama Bukalapak. Siapa yang terpilih dia yang bisa dapetin harga barang itu dengan nilai 12.000. Terus gue cek di saldo, tadinya kan saldo gue ada 320.000, pas gue cek tinggal 98, berarti beneran ada yang masuk gini kan. Ya udah gue cek di riwayat seluruh Bukalapak, ternyata benar ada satu yang kena yaitu di kontas couple hardcase anti tusuk expander. Oke. lumayan buat kalau nanti mau traveling ya kan, ya kan. Di situ kita langsung diminta informasi alamat sama nomor telepon kayak biasa supaya untuk barang yang dikirim. Terus di situ dikasih tahu kalau kita bakalan dikirimin dari sana lebih kurang 10 hari setelah konfirmasi konfirmasi alamat penerima barang tadi. Dan di sini adalah tanggal 7. Itu terus untuk pengiriman Jakarta Palembang lebih kurang 2-3 hari lah standarnya kan, berarti kurang lebih 2 minggu lagi itu barang sampai. Kita lihat aja nanti. Tunggu. Several days later. Oke guys, ini dia yang kita tunggu-tunggu. Hari ini tanggal 11 Januari 2019. Baru berapa hari ya dari tanggal kita konfirmasi alamat. Cuma 5 hari ya, tanggal 7 ya, tanggal 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4 hari. Cuma 4 hari dari setelah tanggal konfirmasi alamat. Itu dia kita tunggu-tunggu. Sudah nyampe kan, bukan main, cepet banget, gila Bukalapak keren deh. Oh ya, buat sebelumnya gue mau ngasih tahu untuk video ini bener-bener gue itu murni mau share sepenuhnya pengalaman gue ikut program seru di Bukalapak. Nggak ada maksud untuk promosi atau apa ya, tapi kalau lu pada mau ikut program Bukalapak ya wajib banget, itu memang nguntungin. Dan inilah barangnya. Mantap jiwa. Pengirimannya ternyata di luar dugaan gue. Gue kira mungkin pengirimannya pakai jalur pengiriman yang darat yang ya tahu lah, biasanya namanya hadiah itu kan kadang lama ya. Nah tapi kalau ini enggak, dia pakai pengiriman reguler. Ini gue sensor sebagian buat privasi. Lihat biaya kirimnya, ya kan nggak sih, 308.000 pengiriman dari Jakarta ke Palembangnya guys. Ini luar biasa gede. Pas nyampe
Mantap ya. Penampakan luar dari kardus agak damage sedikit, tapi biasa namanya efek pengiriman. Color brown sesuai dengan yang di aplikasi. Quantity 2, beratnya, dimensi, dan ya sudah, langsung aja kita buka. Udah gak sabar nih. Jadi isinya itu cover ukuran 24 inci dan 10 inci. Detail spesifikasinya bisa dibaca di keterangan produk, bisa gue lampirin di deskripsi juga ya, biar bisa dibaca-baca. Plastikin juga pastinya. Tes injek untuk kekuatannya. Lompat. Mantap. Kita lihat lebih dekat untuk barang yang kita dapat. Tadi udah kita tes untuk sedikit ketahanannya gimana. Sistem keamanannya nanti kita otak-atik lagi lah. Oke, sekarang kita lihat dalamnya gimana. Oke, itu dia yang ukuran 20 incinya. Kita keluarin dulu. Sisi dalamnya begini. Wah, mantul kan. Ada sleting tambahan untuk menaruh barang-barang lain. Oke ya. Mengikat seperti koper pada umumnya. Bagian lain ini dijahit nih, memang ada sekat. Oke guys, ini dulu video dari gue tentang pengalaman gue terpilih untuk hadiah seru-seru Bukalapak dan unboxing si cover Dupont ini. Sampai jumpa dan jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, see you.